Цӕгат Ирыстоны алы районтӕй фӕкӕсынцух бинонтӕн баххуыс кодтой хӕдзары дзаумӕттӕ, хойрӕгтӕ, уӕлӕдарӕс ӕмӕ дзабыртӕй. Уыцы хъӕппӕрис сӕхимӕ райстой фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрад, стӕй бирӕсывӕллонджын бинонты ӕхсӕнадон организацийы республикон хайад. Бӕрнон кусджытӕ сӕхӕдӕг абалц кодтой цалдӕр ахӕм бинонтӕм, радтой сын сӕ лӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ма базонгӕ сты, цавӕр фарстатӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уыимӕ дӕр. Зӕгъӕм, иннӕ азы рауагъдонты ныййарджытӕн баххуыс кӕндзысты, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн уӕлдӕр ахуырмӕ бацӕуынӕн сӕрмагонд гӕххӕттытӕ райсын сӕ бон бауа. Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Хуыбаты Барис зӕрдӕ бавӕрдта, ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнынӕй сӕм кӕй фӕкӕсдзӕн. Акцийы фӕлгӕты ӕххуыс райстой Дыгуры, Ӕрӕфы ӕмӕ Горӕтгӕрон районы бинонтӕ. Хъомыл кӕнынц авдӕй 14 сывӕллоны онг. Акци «Твори добро», зӕгъгӕ, сарӕзтой ӕстӕм хатт. Уыцы рӕстӕгмӕ баххуыс кодтой 1000 бинонтӕй фылдӕрӕн.